Cześć, siemanko, witam was serdecznie na strumyku takim wieczornym. A tam może strumyk będzie jakiś, kurczę, nie wiem, które jest 23, nie wiem, do 12 troszeczkę sobie zagrać, pogadać, poopowiadać, także zapraszam do aktywności na czacie. Widzę, że już 2 osoby do mnie wpadły. Witam cię, Jankes, witam cię, Dadzio. Siemanko, cześć, pozdrawiam was serdecznie. Dobra, przełączę się na grywalną kamerkę, a właściwie może być dzisiaj tak. Okej, odpalamy. Najpierw chcę chyba w kampania w końcu zagram, jak nią posiadam. Także jak wam tam dzień minął, ludziska? Jak tam zdróweczko? Okej, dobra. Czekamy. O, tak przy okazji na moim kanale będą dwie, no w zasadzie 2 niespodzianki i troszeczkę się design zmieni. Mam nadzieję, że na lepsze. Nie. Teraz musimy... Zdolności? Aha. No trudno, widzisz. Dadzio. Ja muszę jutro iść do pracy jeszcze. Pracy, rozumiesz, i potem będzie już weekend. Okej, to mamy technologia albo okej. O, siema Easy, kurde, jak dawno cię nie było. Co tam Easy słychać u ciebie ciekawego? Jak chcesz, to możemy pogadać na imprezie, jakbyś miał taką ochotę. O, i quick pull. A, chory jesteś, a kurczę, widzisz, rozmawialiśmy, to nie było poznać, że jesteś chory. Dobra. Upy. Będzie No to uderzenie? uderzamy. Możesz ruszać. Tak to już jest. No, tylko Easy i Quick Pull, wy się zaś nie kłóćcie mi, kurde, na czacie. Tak, ostatnio. O, podlejemy, to wyrośnie. I tak to się kończy. A jeszcze coś tu jest. Dzieci skarby! O. Nie pękam! Szczęśliwa lama! Ale mi się tego wysypało. Jeszcze. Mała lama wie! Buch! I po mnie! Tam jakąś broń, kurde, obejrzyj.
Okej, dobra. A jeszcze jakieś zdolności mam. Ale nie no, wygłupiam się przecież. Schematy jakieś. O, popatrz. Strzelba automatyczna łączy dużą szybkość. Jezu, siłę rażenia oraz noże na gazet. Może doskonałą broń do likwidacji wielu celów w małej odległości. O. No to jakoś tam. Okej. Dobra. Ocaleńcy. Jakichś nowych ocaleńców mam. Kiedy nagram? No, mam takie kilka pomysłów. Szczęść Boże! I w ogóle... Witam was! Ale... To jeszcze muszę troszeczkę popracować nad tym. Ale to bardziej będzie do żartów ten filmik. Dobrze. Ale jeszcze coś, kurde. Wszystkich muszę ponaciskać, żeby mi wykrzykniki nie pokazywało. Zdolności. Co tu mam zdolności zrobić? O, to idzie przybliżyć. Nie wiem, ktoś wie, o co chodzi z tymi punktami? Nie, na razie nie kupuję Gran Turismo. Mam WRC 7 i tak widzisz, kurde, teraz Fortnite gram. No ale może w przyszłości na święta, o, może mi moja kochana narzeczona sprawi, to kupię. Dobra. Oczywiście jak mam taką nadzieję, cicho, żeby mi kupiła Gran Turismo. Ale czekaj, jeszcze coś tu mam. Gadżety mogę? Nie mam. Ale mogę zrobić coś takiego jeszcze, jak mam czas.
Trzeba kogoś zaprosić. Gra ktoś Fortnite'a? Oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie. No trudno. Uruchomiamy, może to sami przejdziemy, przecykniemy. Czekajcie, bo się tutaj... Ja na kiero robię na rano, wiesz? Potem jest taki wykamany, że przychodzę do domu. Twoją pozycję. Krzątam się po laboratorium, dokonuję przełomowych odkryć. Znajdziemy cię. Czego dowiedziałeś się podczas badań? Tylko szum, za dużo zakłóceń w eterze. Coś o tym wiem. Wszędzie aż do 3000 gigaherców. Panuje kompletny chaos. Właśnie, nie wspominając już o UKF. O, pasma UKF są rozwalone w drobny mak. Dobra. Zupełnie jakby coś rozerwało jonosferę. No to samo powiedziałem. Patrzcie państwo, wiedziałem, że będzie z nas dobry zespół. Nie nazwałabym tego zespołem. Liczymy się ja i dowódca. Bez urazy, po prostu zawsze tak było. Dowódca i Rey ratują świat. Ramię w ramię. Ajajaj, Już kajto mu w dobrze, końcu robociku, lecieć. rozumiem. Ale jeszcze zmienisz zdanie. Mapa. Aha, figurka gdzieś mam znaleźć. Co, niby tu jest gdzieś? Dzięki, spoko, Dadzio. Przyjdź zaś. Dzięki, że wpadłeś dzisiaj. Okej, dobra, szukamy tej kurczę figurki. Jakaś muzyka nam gra. On wygląda mi na Larsa. Więc co o tym sądzisz? Sądzę, że to mikrobus Lars. Ej, to nowoczesne laboratorium do badania burzy. Choince? I furgonetka. Jedno i drugie. Potrzebuję twojej pomocy. Możesz mi załatwić mocniejszą antenę? Nie mogę wejść w burzę, bo wtedy pustaki otoczą furgonetkę. Dobra, Lars, mamy pomysł. Napęd dla busa jest gotowy. Uruchom go, gdy będziesz gotowy, dowódco. Jak go mam uruchomić? To balon. To balon meteorologiczny. Utrzyma furgonetkę w powietrzu? O, się ja okaże. cię kręcę. Mnie to wystarczy. Dodaj Blue Glut, żeby przygotować się do startu. I gdzie ja go mam znaleźć?
O fuck! Nie zatrzymuj kolejki. Se hachary spały. Ale gdzie to... Aha, czekaj. Siema, cześć. Gdzie by to było? A, ogrywam. Peter, wiesz? Ogrywam sobie. Kurde, gdzie... O, jest tu. Niemożliwe. Nie. Co za pieroństwo. O nie. Jak mu padali się, ma dziadku. Ojeju. Odpada. Czekajcie, trochę drzewa jednego by sobie tak skubnął. No. Okej. Właściwie też jeszcze jedno może by chcę. Czasnął. Tak se kopiemy. Prawie jak na kopalni. Może jest bardziej cimo. Dobra. Tam jest, dobra. Już widzę gdzie jest, ale jeszcze przeszukam. Przeszukaj, a nie e. A to, co to jest? Tu będą te śrubki i inne rzeczy, które mi potem się przydają na broń, na kulki, na amunicję. Nie wiem właśnie. Jakieś tam jaskinie są w tej grze. Jakieś tam jaskinie są w tej grze, także wiesz, gdzie się bawić. O, na przykład tak to. O, i żeby tam wejść, to ja muszę Niemożliwe. tak miałem zrobić.
Tu naciś, buduj. O, proszę. Okej. Kurde. Zawiesiłek się, no. Fajna gra. Aha, noc się robi. O, widzisz, że tu masz kopalnia. Łapki. To jest akurat Peter, to jest kampania. To walczysz z tymi takimi potworkami. Nie musisz bronić swojej fortecy, a ja już troszeczkę przesadził z godziną i za chwilę mnie mogą te potworki, tak jakby powiedzieć, wpieprzyć. I już mnie gonią. O fuck. Patrz na cel! Dobra. Tu muszę... O, ja cię kręcę, ile jest. O, ja pierdzielę. Gdzie to jest na tej mapie? Gdzie to mam złożyć? Kurde, gdzie to mam złożyć? Na przodzie? O, dzięki. Ej, faktycznie, ja... Zaktualizowano Dzięki. dane burzy na minimapie. Zbuduj umocnienia wokół furgonetki. Przygotuj się i użyj przełącznika. No i teraz potrzebuję zrobić... Jedno, no. Okej. I teraz jeszcze... Tak.
Tak się drzwi robi. Teraz sobie je otworzymy. Tu może jakoś podłoga zrobię. I teraz otwórz. To już chyba powinno być wszystko. Uruchomić furgonetkę. A w jaki ty, kochany przyjacielu, sposób? Tutaj ja. No to aktywujemy. Broń furgonetki. Mamy aktywną premię. Port zaraz upadnie. O ty, Franco. Rozejść się. Przyszli nie z tej strony, co chciałem. O ty, Franco. O. No. Kurde, samemu to chyba. Troszeczkę za mało, za słabo to zrobiły. Kurczę, samemu to chyba słabo troszeczkę. Bądź dzielny, porciku. Pozostało 30 sekund. No, 30 sekund to może jakoś to przetrwę. Nieźle, ale chyba potrzebujemy jeszcze trochę bluglutu. Dodaj bluglutu i przygotuj się na obronę furgonetki. Przygotuj się i użyj przełącznika. Kurde, zaś to naprawiać.
Dobra, ponaprawiamy to troszeczkę. Ach, kurczę blade. Tak? Nie tak. Naboje dla mnie! Pustaki! Haha! Okej, ten glut muszę pozbierać. O. Spoko. Tu jeszcze. Gdzie to jest? O kurde, to całe muszę oblecieć. Idę pozbierać tego glutu. A tam jest, dobra. Okej, mamy. Gdzie jeszcze jeden by musiał być? Kurde, trzeba szukać. No tam jakie ciekawe miejsce.
Kurde, o. Opa. Dobra, mamy 2. No jeszcze jeden jest. Gdzie on jest? Hop. Późniejsze rzeczy może przydać. Dobra, trzeba się uwijać, bo się już późno robi. Oczywiście muszę dość schody zrobić. Dobra. No widzę, że się ciemno robi, spiesza się. Trzeba się bardzo szybko śpieszyć, bo... Coś by nam miał przerąbane. No. O fuck. To akurat nie był mój zamiar. Jeszcze forteca muszę poprawić. Dobra. Nie. Co im tu dać? Materiały. Mhm. Tak się ładnie osuniemy od nich. Co są za przeszkody? Drzewo. Jedno drzewo. I drugie drzewo. I na pewno... Dobra. Dobra. I tu byśmy sobie mogli zrobić... Tytuj. I już. Spoko, dzięki, że byłeś. Trzymaj się, cześć. Dziękuję tam wszystkim dzisiaj za subskrypcję. Okej, otwórz. Wróć. Otwórz. Zamknij.
Tu by się jeszcze przydało ten. Tak, dobrze gadał? Kurde, ile. Tak. Nie, tak i... O, dobra, spoko. Edytuj. Edytuj. Edytuj, jeszcze raz. Naciś i potwierdź. Tak jest. Tu mamy jedno okienko. Tu jest ta. Tu mam drzwi. Dobra. Okej. Sprawdź na mapie nowe dane na temat burzy. Przygotuj się i aktywuj ostatnią sekwencję startu. Broń furgonetki. Mamy aktywną premię. Atakują nasz fort. A może... Nie. Kurde. Odpada! Precz od naszego portu. Ja cię kręcę, to już jest troszeczkę...
Ach, cholera jasna. Pozostało 30 sekund. Samemu to jest troszeczkę ciężej. Odlot za 3, 2, 1, start! Coś pięknego. Szybko! Niech ktoś to namaluje aerografem na aksamicie. Powodzenia, Lars! Niech prowadzi cię władca Olimpu. Zawsze to robi. Ciekawe co teraz z moją fortecą. Okej, no to dobra. To jakoś się nam samemu udało przejść. Chociaż nie powiem. Hej, Ray, wokół tej twojej osłony pojawiły się niespodziewane zjawiska chmurne. To chyba destabilizuje burzę. Póki to działa, chyba będziecie mogli zbadać okolice. Mam pewien pomysł. Ja akurat też. Lars, to nie zawody! Niech ci będzie, robociku. Najpierw ty. Burzowa tarcza rzeczywiście zakłóca burzę, to im będzie potężniejsza, tym dalej dotrzemy i tym więcej ocaleńców będziemy mogli uratować. Może być tylko jeden mały problem, ale o tym pomówimy, kiedy odwiedzisz osłonę przed burzą. Ale... Tego na razie nie mam. Ale kurczę, czekaj, ja to nie. Łupy nie. Ocaleńcy też nie. To nie. Gdzie to kurczę było? Wiem, że się oddziały. Aha, to i tak muszę to całe odblokować.
Nie wiem, o co chodzi z tymi punktami. Też się muszę dowiedzieć. A, też mam. To i tak muszę to kupić. Aha, dobra. Też są drogie badania. O kurde, to tych stopni jest dużo. A horda? Na razie nie mogę kupić, ok. Deluxe, super deluxe. Wow. Tu już mają cenę. Kurde, tu tego jest. Ja pierdzielę. Mapa. Dobra. To nic, no. Ja już kończę. Już tam potem. Jutro se popiekamy. Kurde. Jutro mam nadzieję, że od gdzieś tak 15, 16 już sobie zacznę coś se w Topogrom. Coś tam może w BF-a. Ale gra jest świetna, kurczę. I no, żeby tam chłopaki byli, żeby była ekipa, to by się fajnie grało. Bo tak mniej więcej jeszcze, to jest mój drugi raz jak gram, tak pół na pół jak kojarzę. Także okej. Dobra, co nic. Nie uciekam. Dobranoc, bo to już nagrywam tego strumyka też 12 w nocy. No widzicie, godzinka. Popykalimy se fajnie. I dzięki, żeście byli. Trzymajcie się. Cześć.